Txoj kev no yog txoj peb yuav mus rau lub zos Naj Khees uas yuav coj nej mus pom cov ntxhais zoo nkauj nyob rau teb chaws no. Teb chaws no lawv tsuas cav lub zos no lawm xwb, ntxhais 10 choj nyob rau lub zos no ntag nawb. Peb thiaj li txawm deb npaum cas los peb thiaj li yuav mus kom txog thiab coj nej mus kom pom. Cov kwv tij neej tsa, teb chaws no noj tsiab peb caug lawv nyias mus xyuas nyias neej nyias tsav nyias kwv nyias tij zam zaws. Peb taug kev no ntsib tsawg me pab neeg peb noog yeej yog mus xyuas nkauj xyuas muam, xyuas niam xyuas txiv tas li xwb. Vim peb cov Hmoob nyob teb chaws no lawv yeej tseem tshua txog niam txog txiv tej txheeb tej ze kawg nkaus. Nyob rau teb chaws no koj ntsia qhov no rau tid zoo nkaus tsis deb, tiam sis yog koj hnov lawv tua npua, koj mus txog lawv twb noj nqaij thiab kwv tij mus tsev tag. Yog li no teb chaws no nws cov khaub roob khaub hav no nws yeej tob thiab mus nyuaj kawg nkaus li. Thaum peb taug txoj kev no mus lawm peb yuav mus pom cov ntxhais zoo zoo nkauj uas lawv hais 10 choj nyob rau lub zos Naj Khees no. Nyob rau teb chaws Viaj Nam no, lub zos no xeeb txawm yog ib lub zos txawm muaj cov tub ntxhais, cov ntxhais zoo nkauj heev thiab ib yig no muaj txog peb plaub tug ntxhais. Teb chaws Nyab Laj no lub zos no thiaj yog lub zos tshuav ntxhais coob thiab zoo nkauj tshaj plaws lawm xwb. Yog li no txawm deb npaum li cas los peb thiaj li ntuj taw tuaj mus kom txog. Lub zos nej tab tom pom no yog lub zos Naj Khees nyob rau teb chaws Viaj Nam no. Lub zos no yog ib lub zos Hmoob Lauj, feem ntau Hmoob Lauj yog feem coob. Lub zos no muaj cov ntxhais zoo nkauj heev, lawv yeej hais yog kaum tawm choj lawm xwb, txog peb plaub tug viv ncaus yeej yog cov zoo nkauj nkaus xwb no. Yog li no lub zos no yog lub peb npaj siab thiab peb tuaj mus xyuas lawm ntag. Peb yuav coj nej sawv daws peb yuav mus pom cov ntxhais zoo zoo nkauj uas ntxhais 10 choj nyob rau lub zos no ntag nawb. Yuav cab twm mus dab tsi? Tso sib nraus los? Hnub no yog xiab dab tsi lawm nej tseem tso twm sib nraus? Xiab peb los? Kuv nyob nraum Nplog tuaj na. Nyob Los Xaus. Koj tus twm no twb nraus dua los tsis tau li hab? Los, kuj txawj thiab as. Los, ua li ntawd. Tuaj tau ob peb hnub no. Nyab tsis tau thiab. Ua li ntawd. Ua li ntawd. Tsawg moos lawv mam tso? Los, ua li ntawd. Es mus ib chim ho los. Ua liaj ua teb li no na, lawv twb tseem noj peb caug xwb tiam sis lawv twb tuaj luaj teb zam zaws li tej no lawm. Nyias twb tuaj hom nyias thaj thiab pib qab rau tej ntxhab ntxhab zoo li no tiam sis lawv yeej ua noj ua haus nyob teb chaws no yeej ua li no lawm xwb, tsis muaj ib qho tiaj twg rau lawv ua noj haus lawm na. Qhov no yog ib qho chaw zoo nkauj thiab xis nyob kawg nkaus li. Peb tuaj txog qhov no mas leej twg los yeej nyiam ncig kawg nkaus li. Qhov no cov kuj yem no yog twb tau li 100 xyoo los lawm. Lawv lub zos no yeej nyob ntev kawg li. Cov kuj yem no yog kuj yem txwj kuj yem laus. Puag thaum ub los ntuj tsim teb raug, qhov no nws yeej tsis muaj, tiam sis kuj yog cov pog cov yawg lawv cog cia xwb. Kuj toj li niam txiv tej me tub me nyuam tom qab no ib peej dhau ib peej los mus, lawv kuj fwm tseg. Tam sim no nws kuj loj hlob thiab loj kawg nkaus li lawm, kuj ua rau ib qhov chaw zoo nkauj thiab zoo thaij duab kawg nkaus li, thiab zoo nkauj heev. Hauv no lawv kuj muab tauv ua lub pas ntses los yog yug ntses rau hauv no thiab. Qhov no yog ib qho zoo nkauj kawg nyob rau lub zos no. Cov hluas nkauj tuaj txog qhov no tseem yuav mus pov pob. No ib pab hluas nkauj los sawv ntawm qhov no, lawv npaj siab yuav mus pov pob seb xyoo tshiab lawm puas ntsib tus hlub li siab xav. Lawv thiaj los sib sab laj hais tias seb koj yuav ntsib tus zoo li cas, kuv ho yuav ntsib tus zoo li cas. Lawv thiaj los nyob ua ib pab qhov no, yeej rau nej tau pom thiab tau saib hais tias peb sab teb chaws no muaj kev lom zem npaum li no diam thiab. Sab tim no lawv sawv sab tid yog hav zoov nuj txeeg xwb, tseem tshuav ntoo ob peb puag nyob tim no na. Ntawm no yog tuaj txog ntawm ncauj ke wb yuav mus lawm tid lawm, wb thiaj yeem qhov no hais tias tuaj txog lawm tiag yuav cas yuav kho siab tag npaum no. Yog li no peb mus saib lawm tid seb zoo li cas na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm no wb coj nej tuaj mus txog rau lub tshav pob yog lub zos Naj Khees teb chaws Viaj Nam no lawm. Pom tau hais tias wb yuav coj nej mus pom cov ntxhais zoo zoo nkauj uas lawv tau cav cav tseg lawm ntag. Uas lawv lub zos no yeej yug tau ib co ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li. Tej niam tej txiv cov uas tuaj zaum pawg lug pem no, yog nyias tuaj saib nyias tus ntxhais pov pob. Zaum no tuaj tshwm plaws lawm tiag, nej sim ho saib seb, peb mus saib cov ntxhais seb puas yog muaj li tej niam tej txiv hais tseg, hais tias sab teb chaws no, lub zos Naj Khees no tshuav ntxhais zoo nkauj, luag hais tias ntxhais 10 choj tseem tshuav nyob teb chaws no. Yog li no peb yuav coj nej mus saib cov ntxhais. Koj lub npe hu li cas tus muam? Ua Rwg los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj los? Niam thiab txiv hu li cas na? Ha? Txawj Toog no los? Txawj Toog Lauj puas yog? Nej lub zos no hu li cas? Naj Khees no puas yog? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? 15 16 xyoo thiab los? Tseem kawm ntawv as? Tsis kawm lawm puas yog mas? Koj puas muaj npawb xov tooj li cas? Tej thaum yog tej tug phooj ywg nws txaus siab rau koj, nws yuav nrog koj tham no koj puas muaj xov tooj li cas thiab? Tsis muaj. Ib tug phooj ywg twb tias koj muaj ne. Tsis muaj. Ntawm nej no hu puas laib xov tooj mas? Thiab los? Koj muaj tsawg tus viv ncaus? Ob tug mus ua neej lawm. Tseem tshuav koj xwb puas yog? Xyoo no xav tias yus yuav mus thiab los tsis tau mus thiab? Tsis tau neeg kam. Yog muaj tus txaus siab ne los? Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, leej twg txaus siab no xyoo no nws kuj kam lawm thiab no. Yog leej twg txaus siab no tiv tauj rau kuv, nws tsis muaj xov tooj thiab no nej hu rau kuv, kuv mam coj nej tuaj saib kuj tau. Nws kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev thiab. Nyob rau teb chaws no, yog leej twg xav tau mus ua tus hlub kav tsij maj nrawm nroos tsam lwm tus muab coj lawm ces nej tas li na. Cov tuaj zaum tsheej pawg thiab tsheej pab pem no yog tuaj zov tej tub tej ntxhais pov pob. Nyias tuaj saib nyias tus me ntxhais pov pob khwv khwv ib xyoos, tus tus thaum dag quav dag zis hlob los txhawj txhawj thiab ntshai ntshai tsam mus tau tus tsis zoo li lub siab xav, tau lub neej tsis kawg. Yog li no tej niam tej txiv thiaj tuaj zaum tsheej phab tsheej phiaj li no, nyias xaiv nyias tus vauv rau nyias tus me ntxhais los yog tus me tub. Tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab kheev tham kheev luag kawg nkaus li. Tseem kawm ntawv, nws hais tias nws tsis tau npaj yuav nrhiav txoj kev hlub thiab yuav yog 3 xyoos tom ntej no. Yog leej twg tseem tos tau 3 xyoos tom ntej no rov qab tuaj, nws tseem nyob tos na. Lawv cov laus no yog cov lawv tuaj zaum qhov no saib lawv tej tub tej ntxhais dhia qaib. Tseem ceeb lawv txhawj ntxhawj lawv tej ntxhais tsam lam muaj hmoob zij thiab no. Tus no yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg li thiab nyob rau lub zos no. Yog li no nej mloog kuv yuav mus noog nws seb nws lub xeem thiab yog xeem dab tsi, thiab nws yog nkauj Hmoob dab tsi, nws lub npe hu li cas. Tus muam, koj lub npe hu cas? Hu Zaj no los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Loj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoos. Tseem kawm ntawv los yog twb kawm ntawv tiav lawm? Tseem kawm ntawv los? Niam thiab txiv hu li cas? Soob Tsheej. Soob Tsheej xeem Lauj los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lauj los? Zoo heev. Thaum twg muaj tej tug txaus siab rau yus xav nrog yus tham thiab no, qhia koj tus xov tooj ha los. Hais lus Nyab Laj los tau. Tshuav thiab as? Tas li ntawd los? Ua tsaug na. Yog ib tug ntxhais ntxim ntxim hlub tag zog li thiab. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau los? Xyoo no ne yog muaj tus txaus siab rau yus thiab xav coj yus mus ua tus hlub no yus puas kam thiab? Kam kawg os. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais hais lus zoo heev thiab nws kuj zoo nkauj kawg li. Yog leej twg tsis tau muaj tus hlub thiab no hu rau nws los yog tuaj maj nroos nroos tsam peb muab txeeb lawm na ces nej tsis tau thiab. Ua li ntawd. Hello. Pom rau koj sib nyob tsis tswv, lub nroog Hmoob nyob koj tus tuaj, pom rau koj ntsej muag txaus nyiam. Yog hais tias koj muaj siab tiag, yog hais tias rau kuv los kiag, thaum qhia rau kuv los nyob, puas yuav tau, puas yuav tau. Zoo kawg li. Yog li ntawd, zaj nkauj no nws hais txog nws noog nej thiab na. Ntxhais no nws muaj peev xwm thiab twb tsis yog zoo nkauj xwb, tseem muaj peev xwm thiab nws txawj li cas nws hais li ntawd. Yog hais tias nws kam no wb yuav coj nws mus hu nkauj rau peb teb chaws Nplog thiab na. Tus no na yog leej twg xav sponsor nrog wb no ces hu xov tooj los rau wb tau. Tus no yeej txawj hu nkauj thiab. Qhov no yog qhov thaum peb pov pob tag, tus hluas nkauj no coj peb los mus xyuas nws tsev thiab los noj su. Teb chaws no lawv tseem coj li peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia. Yog yus nrog nws pov pob tag lawm, thaum kawg nws yuav coj yus mus xyuas nws vaj nws tsev thiab mus noj su tom vaj tom tsev tas mam li rov qab tuaj pov pob dua. Yog li no, ob tug hluas nkauj no tab tom coj peb mus xyuas nws vaj nws tsev thiab mus noj su. Qhov no yog qhov peb yuav los mus xyuas nws vaj nws tsev thiab. Tej thaum yus mus xyuas nws thaum puag kev no ib chim tsaus ntuj yus thiaj li paub mus nrhiav nws tham thiab na. Nyob rau teb chaws no lawv yeej nyiam tham thaum hmo ntuj, lawv tseem coj li peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia. Lawv cov ntxhais no tsis yog zoo nkauj xwb, lawv lub siab tseem zoo thiab. Yog li no peb tuaj ib hnub no tshaib plab lawm, lawv tus twg tus yuav kom peb mus xyuas lawv vaj lawv tsev thiab mus noj su. Yog li no lawv yog ib co neeg uas muaj lub dej siab zoo tshaj plaws li. Yog leej twg tau ib tug lawm thiab mas tuaj txog lawv haj yam li hu tshaj qhov no. Cov ntxhais no yog ib co zoo nkauj thiab siab zoo thiab. Mis, nram no tso. Paub npe ib si. Tsis ua li ntawd, nram no hauj lwm ib yam nkaus. Peb mus hauj lwm me ntsis nram no thiab tso. No ib noj mov thiab tiag. No nyob rau lub zos Naj Khees, teb chaws Viaj Nam, lawv tseem yug nyuj yug twm thiab muaj nyuj muaj twm sib nraus, muaj vaj tsev, tej tsev tseem vov vuas thwb suab li peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia tiag tiag li. Cov vuas thwb suab no nws kav tshaj li peb tej kab npwb los tej xab kas xim los tej yaj them tej ntawd. Cov no lawv twb vov dhau li ib ob tug pog yawg los lawm nws tseem zoo li qub. Lawv vov cov vuas no tseem yog vuas thwb suab. Hauv no lawv ua zoo npaum cas los lawv tseem vov kuj yem, vim teb chaws no tseem muaj kuj yem heev. Cov no ntuag tas, tu tas ces lawv yuav cov tshiab los rau xwb. Lawv mus txiav xwb tsis poob ib kis nyiaj li. Cov taws no yog lawv npaj lub tsiab peb caug no muaj neej muaj tsav tuaj yuav rauv yuav ntes thiab ua noj ua haus tua npua tsiab tos niam tais yawm txiv. Lawv tseem muaj cooj qaib cooj os zoo li peb Hmoob ntiag tug thaum ub tiag tiag li. Nyob teb chaws no lawv tseem muaj txhab pob kws, tseem muaj pob kws, muaj taub dai. Cov taub no lawv coj los dai li no lawm ces koj noj ib xyoos yeej tsis tag li, yeej tsis lwj li. Thaum koj nyiam lawm yuav ua zaub tsuag tej koj mam li muab txo coj los tws haus xwb. Tej pob kws no lawv sau coj los ua li no, thaum twg yuav pub npua lawv mam li coj los dhas coj mus zom. lawv tseem siv li peb Hmoob teej Hmoob tug li peb Hmoob thaum ub ib txwm coj noj coj ua los. Nyob rau lub zos no tsis hais li qhov twg, lawv yeej tseem, lawv tej vaj tej tsev lawv yeej tseem vov tsev vuas. Cov vuas no nws tsis yog ntoo do dig, cov vuas no yog cov vuas thwj suab uas peb Hmoob hu thwj suab liab. Cov vuas no lawv vov nws kav txog ntawm ib ob puas xyoo, txog ob peb tiam neej los yeej tsis tau lwj tsis tau puas li. Cov vuas no yog yim ntub thiab yim noo nws yim nyoos tuaj xwb. Yog tej lub lawv vov tau tsheej kaum tawm xyoo 30 xyoo rau saud lawm, nws kuj tuaj ntxhuab thiab muaj av poob rau saum no tuaj tau nroj nyab hoom, tej tauj tej ciaj tau saum qaum tsev, cog tau dib noj saum qaum tsev thiab no. Cov kav tshawb no yog lawv coj los cia tej thaum tau pub nyuj, tsuav pub nyuj pub twm. Lawv kuj muaj chaw cia. Qhov ntawm no yog lawv ua chaw rau zaub nyuj. Ntawm no yog tej mos txhov, tej tauj, tej zaub nyuj uas lawv npaj los pub nyuj. Lub no yog ib lub nkuaj nyuj, nkuaj qaib. Lub tom no yog cooj qaib, lub nram qab nram no yog cooj npua. Lawv tseem muaj txhij muaj txhua, lawv tseem muaj tsiaj muaj txhu, lawv ib cim caij peb caug lawv tseem muaj nqaij sawb dai saum nthab txog lub caij luaj teb, lawv mam li muab ntim rau hauv kawm nrog cov ko txuas mus tom teb mus luaj teb tej. Thiab lawv nyob teb chaws no kuj vam meej los lawm ntau. Txawm lawv vov tej nqeeb tej kuj yem no los lawv tej vaj tej tsev yeej ua tau ntxim nyob txaus nyiam kawg lawm. Lawv tej tsev lawv yeej ua tau zoo heev, lawv xuas ntoo ua xwb, lawv yeej muab thib du du, ua du du thiab ua zoo nkauj heev, nyias muaj nyias tswv yim, yeej yog ua tau zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Tiam sis peb lub neej Hmoob yeej tsis pauv, lawv tseem ua muaj qhov rooj tag qhov rooj txuas, tiam sis qhov pauv me ntsis yog los ntawm peb Hmoob niam no, peb ho muaj ib lub tsev mov. Yog li no qhov no yog peb ntshai tsam rauv taws tom lub tsev loj los yog tsev ntawd ua rau nws khub thiab nws dub, nws ntsu khawb. Yog li no peb thiaj li los ua ib lub tsev mov nyob rau ib qho li no tau rauv taws los yog ua noj ua haus kom nws txhob ntshawb txhob dub rau tom lub tsev loj. Peb thiaj li niam no peb thiaj li muaj lub tsev mov li no lawm. Lub tsev no yog tsev vov vuas, cov vuas no yeej yog vuas thwj suab xwb, nws tsis yog ntoo do dig. Cov no lawv coj los lawm deb kawg nkaus li, los li ib hnub ke luag saum roob saum laj los thiaj los txog qhov no. Cov vuas no lawv vov tsheej li ib ob puas xyoo tom ntej no los tseem kav. Cov vuas no thaum nws noo tuaj lawm nws yeej nyoos rov qab zoo li thaum nws nyob pem hav zoov, tsawg xyoo nws zoo li qub. Yog li peb Hmoob thiaj li ntshaw cov vuas no coj los ua vaj ua tsev nyob. Hauv no lawv tseem ua zoo zoo los saud lawv yeej vov vuas, cov vuas no lawv yeej tsis kam pauv. Peb tau ntsib ib tug phooj ywg nyob rau lub zos no, kuv tau noog txog cov vuas no, nws hais tias tej nom tej tswv lawv kuj pab tej kab npwb tej yaj them tej tuaj thov kom muab tej ntawd vov es muab cov vuas no rho pov tseg. Tiam sis lawv kuj tsis kam yuav cov ntawd, lawv kuj hais tias tej yaj them thiab tej kab npwb no nws txawj xeb txawj puas, ho cov vuas no poj koob yawm txwv lawv twb vov los ob peb tiam neeg tsis txawj puas. Yog li no lawv tsis kam muab cov no yawm yuav vov tej nom tej tswv tej. Teb chaws no peb tseem cia cia siab thiab lawv kuj nquag pov pob kawg nkaus li. Teb chaws no txawm me li no los lawv yeej muaj ris tsho hnav tuaj pov pob yam lom zem xauv npo kiag. Yog nyob li peb teb chaws cov luaj no ces mus kaum av lawm xwb. Peb pov tom no ne. Tus muam, koj lub npe hu cas na? Hu Ntxawm los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Txiv hlub kawg li, puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj los? Hnub nyoog muaj li cas lawm? Los? Tus no yog ib tug ntxhais ntxim hlub kawg li thiab, nej sim saib seb yog kuv ces twb nyiam lawm tiam sis xyov nej puas nyiam thiab. Nws twb nyiam kuv ne. Qhia rau nej tias haib kawg li na. Ntxawm, koj muaj tsawg xyoo os? Koj muaj tsawg xyoo os? 18 xyoo los? Tus muam no muaj 18 xyoo lawm. Niam thiab txiv hu li cas? Tswv Kawm xeem Vaj los? Koj yog tus thib pes tsawg? Tus ntxhais hlob los ntxhais ntxawm los ntxhais nrab? Ntxhais nrab los? Koj puas muaj npawb xov tooj os? Muaj kawg los yog li cas? Yog qab. Ub, tu siab lauj, xav laib koj tus npawb xov tooj lawm. Tej thaum yuav hu nrog koj tham yog muaj tej tug txaus siab na. Kam mas. Muaj hos. Thov koj muab puas tau? Tias thov koj muab kom laib puas tau na. Thov koj muab koj tus npawb xov tooj kom laib puas tau na. Paub peb cav nyaj laib, tiam sis tsam koj tsis ntaus rau peb na, cia peb xav paub koj tus cia peb ntaus rau koj xwb. Tsis nco qab lawm. Yuav li cas lauj? Yog li ces muab puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm ntawv. Kawm tas hoob dab tsi tsuav? Txhob hais li ntawd, ntsia koj mas ntxim yog neeg kawm ntawv na. Kuv tias saib koj mas ntxim koj yog neeg kawm ntawv thiab. Puas yog mas? Yog hais tias muaj cov neeg nyob peb sab teb chaws nyiam nyiam nej xav tau nej mus nrog lawv nyob peb sab teb chaws puas kam lawm thiab? Tiag li. Siab dub, ib tug ntxhais lub siab dub. Kuv xav tias nej cov siab ntsis pauv tas tsis yog hnub tuaj. Puas yog li ntawd? Tab sis kuv tsis tau pauv. Li cas? Hais kom tas. Hais lus Hmoob lawv thiaj paub, hais li koj los tau mas. Koj tau tas. Npau npaim. Pab saum. Tas li ntawd los? Hu li ntawd ces laib los? Kuv tau muaj tus hlub mas los? Tiag li. Puas xav tias yog muaj tus kam no mus nrog peb nyob teb chaws nraud thiab? Xyoo no puas tau kam? Thov kom muaj tseeb li ntawd. Ua tsaug na. Tus no yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab peb los txog qhov no nws yog tus kheev tham thiab ntxim hlub kawg li. Yog li leej twg lawv thiaj li xav xav thaij duab nrog tus no. Tus no ces lawv muab maum kiag thaij duab li na tus no na. Ib tug ntxhais ntxim hlub heev thiab zoo nkauj heev, cuag cov nkauj Kaus Lim xwb. Yog nej leej twg xav tau no hu rau kuv thiab kuv mam li coj nej tuaj xyuas xwb. Tus no xyov yuav mus ua leej twg tus li lauj. Tag nrho kuv pab kuv coj tuaj no ces lawv yeej txeeb tas li lawm na. Kuv twb nyiam lawm, kuv xav tias kuv yog ib tug xaiv heev, tej zaum nej pom nej yuav nyiam na tus no na. Tab sis tuaj pom nej lub siab nco nco nej, nco. Qhov tuaj, nej saib seb nej puas nyiam, yog nej leej twg nyiam no hu xov tooj rau kuv los yog muab nyiaj phua kev rau kuv coj nej tuaj saib. Tsis tas li ntawd yog nej leej twg tsis maj nrawm nroos tej zaum kuv chiv fab ua lwm yam lawm thiab. Txhob muab lub kaus npog. Koj lub npe hu cas? Suav. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Koj niam thiab txiv hu li cas? Kab Huas xeem Vaj no los? Nyob lub zos Naj Kab no los? Neb lub zos no puas yog hu Naj Kab? Yog los? Koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau thiab. Puas tseem kawm ntawv? Kawm los? Kawm hoob dab tsi os? Hoob 12. Hoob 12 ces hoob tas kawg hoob no puas yog? Kawg xyoo no puas yog? Nyaj tsis tau yuav txiv as, nyaj kawm ntawv kom tas tso. Tsis tau los? Tsaug ntau, koj puas muaj xov tooj as? Muaj los? Koj tus saum xov tooj yog li cas? Los kuj ntxim hlub kawg li thiab, nej sim cia kuv noog nws seb nws hu li cas. Tus muam, koj lub npe hu cas? Los, hu Ntxawm los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Koj niam thiab koj txiv hu li cas? Cas ho xav paub? Nchaiv Xab no los? Nchaiv Xab xeem Vaj. Nyob zos dab tsi ne? Koj niam thiab koj txiv nyob lub zos dab tsi? Liab Sab. Es koj puas kawm ntawv lawm? Kawm los? Kawm hoob dab tsi? Kawm hoob 10. Xyoo no puas yog? Xav tias yog muaj tus hlub no puas tau yuav txiv thiab? Tsis tau los? Tsam muaj tej tug nyiam nyiam yus pheej kom yus yuav thiab ne, yuav cas? Niam thiab txiv lawv yug laib zoo zoo, tej zaum yuav muaj lwm tus tuaj txeeb txeeb thiab zawj zawj thiab os. Es koj puas muaj npawb xov tooj li cas, muaj tej thaum tej tug txaus siab hu xov tooj rau koj? Tsis muaj. Qhia kuv tus rau koj xwb. Tej thaum tsam koj tsis hu thiab ne. Los, li ntawd los yeej tau. Tiam sis cia li qhia los tej zaum koj cim tsis laib os. Cia li hais no xwb ntshe koj cim tsis laib thiab. Sau rau koj xav tes. Ua li ntawd los tau. Yog nej hu nraum no tuaj, nej hu no mus nrog teb no ces nej hu 00856. 856 laib los? Ces 6988. 6988. 164. Li koj xwb. Tiam sis tus nyob ntawm koj qhia tus ntau thiab laib os. Paub los? Tus muam, koj lub npe hu cas? Kib los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo los? Niam thiab txiv hu li cas? Ntxoov Xeeb. Ntxoov Xeeb xeem Vaj los? Nyob lub zos dab tsi? Nej nyob lub zos dab tsi? Liab Sab. Tseem kawm ntawv los tsis kawm ntawv? Tseem kawm los? Kawm hoob dab tsi lawm? Hoob xya los? Puas tau muaj phooj ywg thiab? Tus hlub tsis tau muaj los? Yog li kuv nrhiav ib tug hlub koj puas tau? Tau los? Yog nrhiav tau no nyob sab nraum peb puas kam mus? Los, lawv nyiam. Es koj puas muaj xov tooj? Koj tus xov tooj li cas? Los, npawb xov tooj yog li cas? Li cas? Hais kom tas. Hais ntxiv thiab. Puas tau tas? Tas li ntawd los? Tiam sis yog thaum hu los no ces teb thiab, thov teb thiab thov hais lus rau thiab na. Tus hluas nkauj no yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg thiab. Nej yog leej twg pom lawm no, hu xov tooj rau nws tus xov tooj, nws yuav nrog nej tham thiab na. Yog leej twg txaus siab hu rau nws tau. Nws kuj loj thiab siab zoo nkauj kawg li. Nej pom tau no xav hais tias zoo ua nyab kawg nkaus li lawm xyoo no. Yog leej twg tau yeej tsim nyog coj mus yug kawg nkaus li lawm na. Txawm tias coj mus cia nws nyob es khwv rau noj xwb los yeej kam.